Azul fell-awen, mreḥba yes-wen, ay atmaten-iw, a tiyessetmatin-iw di Lmasiḥ Yasuɛ. Ɛeslama-nwen ɣer tedwilt-agi tamecṭuḥt. Ur wen-d-qqareɣ ara nnekmaleɣ, ur wen-d-qqareɣ ara wwḍeɣ ɣer yiswi, lameɛna xeddmeɣ yiwet n lḥaǧa. Tettuɣ ayen iɛeddan, ṭṭalayeɣ ɣer zdat. D imeslayen i d-yenna Rrasul Bulus i di tebrat n wat Filibus, yenna-k d akken ur wen-d-qqareɣ ara nnekmaleɣ, lmeɛna-is sɛiɣ lɣalaṭat, lmeɛna-is tikwal ɣelliɣ. Ur wen-d-qqareɣ ara wwḍeɣ ɣer yiswi, lameɛna xeddmeɣ yiwet n lḥaǧa. Tettuɣ ayen iɛeddan. D acu i iɛeddan? Bɣiɣ ad k-d-iniɣ, neɣ bɣiɣ ad m-d-iniɣ, aṭas n imasiḥiyen d tmasiḥiyin ttnaɣen akked lmaḍi n dagla-nsen. Mazal ur d-ffiɣen ara si lmaḍi n dagla-nsen. Am akken agdud n wat Isṛayil asmi d-yeffeɣ si tmurt n Maṣer, iwḍen-d ɣer ṣṣeḥra, mmektan-d Maṣer. Ffɣen-d si Maṣer, lameɛna Maṣer ur yeffiɣ ara seg-sen. Llant leḥwayeǧ zdaxel-nneɣ, ay atmaten, a tiyessetmatin, ḥebbsent-aneɣ i wakken ur nettkemmil ara tikli-nneɣ akked Lmasiḥ. Neɣ ttaxlaqent deg-neɣ yiwet n ccexṣiya faible, yiwet n ccexṣiya isehlen i wakken ad teḥzen, yiwet n ccexṣiya isehlen i wakken ad teɣli. Ayagi ssebba n dagla-s d amuqel ɣer deffir. Awal n Sidi Ṛebbi yenna i Luṭ: "Ffɣet si temdint-agi, ur ṭṭalayet ara ɣer deffir." Tameṭṭut n Luṭ teṭṭal ɣer deffir, dɣa tuɣal d adɣaɣ n lmelḥ. F annect-agi, a gma neɣ a weltma, ad k-id-sseqsiɣ, est-ce que tettwaḥerreḍ si lmaḍi n dagla-k? Llant teswaɛin, aɛdaw n lxir ad iseyyi ad k-yunkuraji i wakken ad tuɣaleḍ ɣer lmaḍi, ad ak-d-iwerri akk tizenqatin anda teɣliḍ, ad ak-d-iwerri akk leǧruḥ n widak i k-ijerḥen, ad ak-d-iwerri mkul ṣṣenf n ɛeggu yellan di lmaḍi. Lameɛna ass-agi bɣiɣ ad k-unkurajiɣ i wakken ad tẓalleḍ ass n Sidi Ṛebbi: "Efk-iyi tilelli si lmaḍi n dagla. Ɛawen-iyi i wakken-nni ad bnuɣ tudert-iw ɣef lḥaḍer, axaṭer lmustaqbel gar ifassen-ik i yella." F annect-agi ur ttḥewwis ara ɣer lmaḍi. Ula d Sidi Ṛebbi ma ad ak-yeɛfu ddnubat-ik, iqqar-d tettuɣ. Rrasul Bulus yenna-k xeddmeɣ yiwet n lḥaǧa. D acu-tt a Rrasul Bulus? Tettuɣ ayen iɛeddan. Iwɛer i wakken ad tettuḍ. Mais Sidi Ṛebbi yezmer ad k-yesseḥlu, yezmer ad kem-yesseḥlu, i wakken ad d-teffɣeḍ si lmaḍi n lqerḥ, si lmaḍi n facal, si lmaḍi n ɛeggu, si lmaḍi yesseḥzanen. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, qbel ass-agi i wakken-nni ad tɣelqeḍ tawwurt n yiḍelli, axaṭer kul taṣebḥit ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi d tajdidt. Annect-agi a gma, a weltma, ad k-ǧǧeɣ di lehna d lxir, ar tedwilt nniḍen. Ur tettu ara d akken ilaq ad tettuḍ lmaḍi akked leǧruḥ-is i wakken ad temmuqleḍ ɣer zdat. Tanemmirt-ik.